Karli tang mohori rong pi ame kichi ningkan hini kechok pache tondonsi kachi kimo asai kedeng pon. Lakhain koi Singhason constituency ke parlo disobai ahithia long COVID vaccine angprim kipi asai kedeng pon. Langsung epi ICDS claim bang pi mate workers helpers atum India adang pi aphan semi kedeng asai kedeng pon. Ingdeng engkoi ra free all Karbi Anglong athletics meet Kasa stadium along ke paman pon. Pini preni pai thom kebra isi bhomkuru arni Biswanath alongri Balisang gaw panchayat ke parlo jongthung kro arong amekar sarkahang rong pi amripen bur okling pi asupo akleng karlitang mohori rong pi mate Biswanath Karbi live news channel asiyo Chandra Singh rong pi apo ame kichi ningkan hini ke chokar nin pache tondonsi kachi kimo asai kedengpon Pinpur me Karlitang mohori rong pilake Balisang ahabaralong inut nongnam chethang klong akurusar lapen saitiki bang anparta inut beha klembang phu Karlitang mohori rong pi achor charne bepi asupi bina rong pipi katom rong pipi rita rong pipi lapen asupo Chandra Singh rong pi lapen mohon rong pi atum do ana somara phan lapen amon pi manai terang pi atum aphan che o tekangsi keramtang ningkan surihini ra kresir ke preni phai thom ke bai siarni simli rapirthe sangtet chanab joilo lasi pini preni phai thom ke bra isi bhomkuru arni Chandra Singh rongpi amena ahem arbong along amat alang lipo Karlitang mohori rongpi ame kichi ningkan hini ke chokarni pachetondonsi amena jungjung hem arbong along amat animar lapen ame alin apunu pinu donrap lapen che phochero do anatum chingrum petpen Karlitang mohori rongpi ame kichi ningkan hini ke chokarni pachetondonsi manpeng pen kachikimo asai kedengpon News Desk report Biswanath Karbi live Karbi Anglong Sport Association mate thihek pen kasa pen ingdeng engkoira pli all Karbi Anglong athletics meet Greater Difu Sport Association tirikam karchak ponpen Difu arong sopi kasa stadium along si kachepate parupanlo Labangso kachepate along kangpu pon lake Karbi Anglong Autonomous Council asiyam mate Karbi Anglong Sport Association mate thihek pen kasa amepu tuliram ronghang arideng pensi ingpu ponlo Labangso kachepate asailong alohi aman pen kache tongdun lake MP Horen Singh Be MLA Bidda Singh Ingleng EM ke don apen MSc ke don anparta Dr Pankaj Teron Kongchun Bang Karbi Anglong Sport Association Gautam Terang Mepu Greater Difu Sport Association lapen penangan manpeng ke dotum che tongdun lapen labangso ingdeng ingkoira pli all Karbi Anglong athletics meet along bang pharu kothomra phokep sosa bang photum chepate dun pusi birta ribdon long News Desk report Biswanath Karbi live Lakhain koi Singhason constituency ke parlo desobai ahithialong COVID vaccine angprim kipo masai kedengpon Lakhain koi Singhason constituency ke parlo desobai ahithi mate irui ahithialong desobai sub central pen pathir piponsi COVID angprim kipi paruponno lapen laso asayalong chepatir pipon lake ANM beauty singnar pi Chandrakanta Das medical staff asa klembang pi rohila rongphar pi Mary ingtipi junaki togpi atum lapen ICDS klembang pi Rosna singnar pi Rani Teron pi atum cherap chetodonsi mesen pen COVID vaccine ingprim KP asai pachon ponno lapen COVID vaccine angprim kachipi pi atum dolang atum positame chipilapsi keme lapen chipilap nangji puta pherangkyangno nang pachinitun lapen asa ICDS klembang pi atum rongarlo luddam late ingprim kachipi pen thilot jibo
eso aveda jibo pusi nangki pudun titi sita thang thelapen akisong ave bangka che tham tap alam mate ke pamanghu alam ke arju nangne non akai ke haku ason kalilo pirthe along aron kopima halaso aron ateng pen klem don nangji lapen dodun thek nangji pusi pherangkia tuma thengno nang pachini dun Karbi Anglong man Japan momita temung pi report Biswanath Karbi live Karbi Anglong alongri langsung epi ICDS project CDPO kapin khat ateng pen ICDS claim bang pi mate workers lapen helpers atum India atang pia phan semi kedeng asai kedeng pong Lakha kre ke thom langhin constituency ke parlo bini hanse ICDS asai hemalong longkep ICDS center atum mate worker helper atum rashtriya ekata divas place pu pache tondonsi arnisi aparman semi kedeng asai kedeng pong Pini preni phai thom kebra isi bhomkuru arni bini hanse ICDS asai hemalong pirthe adang semi kedeng arni pachitondonsi ICDS worker helpers atum lake sunita lekthepi rina engtipi rongnika rongpharpi limai timungpi kasang bepi mekri klingpi purnima hansepi usha brahma Sumila Vari Bonsri Narjari atum Chelang Petpen Rashtriya Ekata Divas Place pu semi kedeng arni pachitondonsi Ganesh Pathar Circle atumta ICDS Cap Center atumta semi kedeng asai klempon lo lason se pini Karbi Anglong alongri langsung epi ICDS project CDPO kapin khatateng pen ICDS klembang phi mate workers helpers atum India adang pi aparman semi kedeng asai ingsamjin pen pachun ponlo Karbi Anglong Dhenta Khat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live